karong kar benglong pina video khelo nonam te thanglong ilitum kar benglong mong pen asik jumi na halun sepo alang limen ke frame terang ake hai frame terang ase kilun alun je nalun ta julong thai po mate alang li kilun alun aning sing samang do pik mate alang li kilun jumi pik pik ake hai frame terang alang li ke che thang nai mate popular nai alun je na men hai pinige labang so alang ma jona patap kan lai sinang to tang te a video le start ek lona koson si teknologi labang solunjir 2 million plus view lang gelo labang solunjir keluntung belai kenlo ni tutimung pi lapen frame terang klarbor apir bi along labang so alunjir sitame 1 million plus view long gelo labang so alunjir keluntung belai kenlo akang saing hipi lapen frame terang lice boche labang solunjir sitame 1 million plus view long gelo labang solunjir keluntung belai kenlo ni tutimung pi lapen frame terang klimso ahut pen labang solunjir sitame 1 million plus view long gelo labang solunjir kiluntung belai kenlo frame terang lapen om phuto bp komaching aser jang labang so alunjir sitame 1 million plus view long gelo labang solunjir kiluntung belai kenlo akang saing hipi lapen frame terang lapen asam long arjiki men nai mate asik ke jumen nai asami singar alang li men ke diblina deka alang li pen sitame alang li lunlo alang li lunalon men glalo chethe ari prem terang alang li asami salunjir kilundun amen kelai kenlo pohila prem labang solunjir kilun atum kelai kenlo diblina deka lapen frame terang lapen abeli labang solunjir kilun atum kelai kenlo subhana data lapen frame terang na tum prem terang kilun alunjir pen kolabang so alunjir si karjumen nai lo mate karjulong pen kolabang so alunjir si naltum nani kang sam nai lo na tum comment box ong token namanya ekta na tum lason ka ki kar bieng long pen nonam cha thangklong a video ai mate actor actress a video lang iverete na tum hand section official subscribing non la pen lai tanang pinon non la pen comment tane ri pinya video kelan si kang ton lo ko ruang thu